Lapangan gedung nanti pas di lokasi off-road nanti ada SOP-nya, jadi kita ada yang mengamankan terus untuk pembagian menunya sekalian aja sama. Itu kan anak kuning. Kita Mira kan enak. Kene iki kana wis mlebune muncul. Mau main loncat. Loncat. Baru kali ini. Iya. Ini kalau sama kemuning nanti bisa Ketemu maneh, Ya, kancane ketemu maneh, diput. kancane. Ya kok reuni sik. Reunian iki. Kancane diput. Ah. Ini kok. Ayo mangan. Wah, iki ada banyak iki. Nah, ini. Nanti jajan naik ke rono.
Enggak ini ya, enggak gentleman masuk ngumpet. Kata-kata apa sih kita asai? Kalah